Lakha Kresi Langpher constituency ke paro Sampathar Hawaralong Karbi Anglong Labor Union asong atumpen Langpher Labor Union aro ke sengpon Karbi Anglong arlo sai kacok klaim kedam atum koson si kacongdat kaceto aron ateng pen ke klaim kedam nang jima puthak Langpher Labor Union aro ke sengpon Bangso Labor Union aro ke sengpon amailong penan sai kacongdat alamus tame Central Committee atumhin pen aranatang than pachinipon Lapuson Labor Union aro Karbi Anglong arlo kadukawe longin koi sose hawaralong Labor Union aro sengpon lo pusi perang kethin lo nang than pachiniton Lapen Labor Union aro Karbi Anglong arlo along tin hawaralong stami Karbi Anglong Labor Union atumpen sengpon et pusi nang than pachiniton Bangso Labor Union ke sengpon along Karbi Anglong Thomas Council along Labor Union Board Chairman Korsing Kimong Labor Union Amai Pu Bidasing Rongpi Vice President Ajay Rongpi Kongchumbang Rising Milik Advisor Peter Tiso President Legislative Central Committee Jonah Singh Teron Lapen Bangso Langpher Labor Union aro ke sengpon amailong Maipu Arpu Gobin Teron Lapen Kongchum Arpu Komol Kram Salang itum bahine fansi Maipu Lapen Kongchum Arpu pek pon lo Lapen kaprek arpu stemi cepek pon rinti lo हम लोग 12 मिक्स ये तुम कार्बी आंगलोंग लोंग पे सेता में तुम मात से कार्बी आंगलोंग लोंग आहेत लो बोले तांगते इली तुम कार्बी हेलो ये तुम कार्बी आंगलोंग लोंग आहेत के इली तुम कार्बी हेलो इली तुम सी जापोनांग को लास्टिक पिनिया बांके कार्बी आंगलोंग लेबर यूनियन के इली तुम अमहांग पाठेक नांग को अथे आसाम स्टेट पेन Aprang penda dulu, lalu me tu ningkanin kora isi hini ebau lo. Seta me itu Karbi Anglong Labor Union ke 2019 pe establish lah. Pen pinian ningkan frog running lah. Ulo dante, mas. Ini tu makemang kopilo. Ini tu makemang ke department long ni itu Karbi Anglong. Jong si itum department si celong lo potang te itum Karbi Anglong along ke labor EM dunang po labor officer dunang po labor joint secretary council long dunang po lapen labor chairman bangke non itum bhan council be i people lo longalo non bangke itum ke labor department full pleasure itum dolo tangte itum Karbi Anglong Karbi hey itum Karbi Anglong long kacong das cetulu arat atau manta itum awas sa itu labang si itum ke klaim ponangi kacitu nai akinang so komalo dak kacitu nai ke nang lipenili itum kadu kowe cetulo tangte itum department kelong ya fan bangte biar delo ate non ke itum chairman itum hanang PPL council pen Kardom nilimen Bidasing Rongpi nili Presiden Karbi Anglong Labor Union Central Executive Committee nili tum kedam tang rui thom rui plia phi dak nili tum meeting nang doik lo pini le thot sitame pherang ke maya long nili tum nang ke chithan du nikji ke la iklo nili tum dak Langpher Constituency Committee sengpon si puthot Karbi Anglong Labor Union along jirdat mandang te chongdat chetulo aron asai ateng ke klem kachiya phansi nilitum dak nang humri iklo si puthot nilitum koson si klem nai ma dam nai ma ke Labor Law of India mandang te Bharat Sarkar along ilitum appropriate government pudo Labor Department hadak India government along jongdam lo tangte Union Labor Minister do Union Labor Minister aron ateng pulu tangte nilitum sitame 1919 Labor Registration Act ateng MM Joshi ho Washington DC along pen submit dun si first Union Labor Minister of India lake VV Giri henlo puthot non 2024 an sitame nilitumla VV Giri first Union Labor Minister pen kewang thun ang thun kang thum dun thusi All India kachong data khai ilitum Karbi Anglong asor anta lapente all work mandang te pirthya dang International Labor Organization do hadak Germany long pen penang kam klem dun long lo puthot non Switzerland Geneva long si one thulo headquarter si hadak scientific forum along sitame ilitum
Karbiang Long Labor Union atum sitame matha ponsi nilitum anso se Karbiang Long Autonomous Council long sitame kaciyabang donai pusi honorable chairman sarakehai nang cetong dundo alang li honorary pen nili alang li long nang kidun nang ke Charlie dak lahai henlo kacetan pon ike pima Karbiang Long Autonomous Council long sitame war Bank Funded Autonomous Council pelutang te International Monetary Fund pen ilitum sitame ILO along budget kace yong dunji kacu hang dunji aphan aku paido lapente International Labour Organization New Delhi Ludhiana route along ilitum karbia khai pen damlong lo nili mithang sitame damlong lesang lang sitame bor ipik lo lasi ilitum ke hang ke lahen lo Labor Department donangi Karbiang Long Autonomous Council along lapente Labor Bill ke papa siapan Joint Secretary donangi lapente ilitum Autonomous State cari along Labor EM donangi lahai si nilitum hang damit lo anke Labor budget ilitum ningkan isi along 100 crore tante 5-year planning long lo tante 500 crore Lebar atum fan infrastructure development do lahaya puthaksi nilitum mangpon lo lapente rata long ceya ikbom lo kacitan jidu ulang akehai sar honorable sar chairman sar khorsing timung hai puthot ilitum along nange cetong dun do Karbiang Long Autonomous Council pen alang liphansi nilita towar colang iklo thank you kardom to nili pini da langkir pasang teni non langkir humor tilong nili kebang nili tung lang rakyat akorde lapen itu central committee long presiden presiden long pi lapen kira sing nili itu lang di secretary long lapen tung lang rap petrol isang lang di no dayar long itu lang rakyat naso akorde tung pen itu ladak ini langkir humor tilong nili kebang ike Nilimen nili khorsing timu nili Labor Board chairman lo council lo semua council pensi ni pantang tu yang langsung pantang waisi nili pala bangso punang pilo pima pulu den nili bangso arpu ke deng ke nili Karbiang Long akhai tum ke duka lag dupik angpang isong dadang tum dupik bangso angpang isong dadang dei pensi nili dak khanglen po lapai ni tum bangso isong dadang Karbiang khai tum boreng wa salong dipin lasi lahai alang tum kan ni bidasing rong pi tum pen tum kitor diso tum alang tum rising tum cepat dupen Karbiang Long itu Labor Department long nai Labor Chairman long nai pun cepat dupen ini pen alang itu cepat dupen pinian ni pan General Council pen CM Dr. Junah pen kang lai pon sini pan antun children pesi ni pan la pasal kurang pen nilita Karbiang rat tum pan itu kelak pan East West Karbiang Long pan itu Labor Union an tang ponji payo ini si pindak nang pom lo asila sonak saksi itu atau kecil kado kabe tame East West Karbiang Long ta nili Labor Union long tang ponji tapi ni di kado kabe itu kelak pan tu nili rap pun ponji lepen lang ponji intul ponji nasi non kakir yang dan de fansi ni di lau sisi pon lo nasi kado kabe boring wasa sak kan me di lah ki klem dam tapi lau pen lang tum than dom lo ingkan si long 100 crore plus la so tangka sitame 500 crore asam long do labang so 500 crore long ni tu masuk ke banyak kan ke Karbiang Long pan pan ilo tasi kado kami tu la Karbiang ratum ke pusi lekha lo chali no se tu do BIM tan me la hai tu tu chule long lapen ke la hai gari so sai long chongda se the e ba khai long tame sab boring masa chulong se the jola sinon ma ke chongda se tu tame idi tu mistri bunai ba khai je klem long ni itung Karbiang khai klem long le e hem kim punoi riki kim punoi e bhar bhar building punoi jola so medical bhari punoi ba khai je klem long rong nasi non bang ki litum Karbiang khai je klem noi basi ni le bang so ni ka do ka be sarkar pan chiwai pom pom lo litum nang ya pon sien da to na bani tum ching vai lo nasi labang so card ka do ka bi isu pon si ni tum Karbiang khai si non je klem ko nasi tum reng nang ko a che non ni tum isu li la son ni tum do pik kici ke yang da do hileng la khai chong da dong da do sinai chong da de me tin ni ke hem ring chili de pik ni di me da chitrap chitu dung long lo yang phan da ke ban long phan ta
Nasi nona bangke ni libhin bangke ni diga khelot pengelang jelo ni tum la Karbi Anglong rat angke riso yang ta ke pori lekha pra ke tum hajame ni li boring abisa ni tum high command lo ni tum CM bana protna hang lo la bangsa phan ni tum chiwai jing sai pon sin ni li tal high boring lai sa phan ki phu ni pan department prap jing pen ke chiwa me phan sin ni lon East West Karbi Anglong ni li dong chan anta isi vet labor department to pelji posi ni li si la tum di jatheng sa Nasi nili la bangsa ke klem ke dai phan ke pini pen nili sang se la pen nili non ki wangi aning kan la non kan suri ni la engkor trok aning kan tame nili tum la non kan to ka ve labor department te long pe ji phan sing tang lo si homosti long ko ra ke thom da me lo pi nya Atheni li East West kata ko ini jam thai up to Silin di dam in Silin non ni dam thelo aku non la ning kan mi tari ki sian ni phan hang to do oh ni tum isik bon mone tum isik bon ma ke son lo je rong sor ki du ka la ka pha e ke ni heme yang re pha ni tum la mo surita Tapi ini tum Sampathar Sathai Kuwarong Labor Union Committee Laso Mai Chu Khapon Central Committee Chairman Latana Alogote Ari Sanghutum Pin Ladakan Kebang Thegapot Militum Ladak Sampathar Sathai Kuwarong Labor Union Hoipen Chui Din Party Lo Asilam telan sih. Iglo, ati lan pana khai lopen padak an ke bang thei apot militum an susi tiklen ke dam amu pang tanya pansi thot along ka padang thui lo na.